Ve nihayet yeni bölümde Ceylin'in olay anında yaşananları hatırlamaya başladığı sahneler bizi bekliyor. Engin'in katilinin çok yüksek bir ihtimalle Cüneyt olduğundan ve Neva ile Cüneyt'in büyük bir işbirliği yaptığından önceki videomuzda tüm detaylarıyla bahsetmiştik. Bu durum henüz ortaya çıkmadı fakat geçtiğimiz bölümdeki ince detaylarla beraber senaryo açılmaya başlıyor. Son bölüm bir bakıma geçiş bölümü oldu. Asıl büyük bombalar yeni bölümde patlayacak. Bir önceki bölümde Engin'in katili olarak ifşa olmasını beklediğimiz Cüneyt'in tavırları ve Neva'nın Celil'le ilgili olan dosyayı Pars'ın çekmeceye sakladığını görmesi boşuna gösterilmedi. Cüneyt'le iletişim halinde olan Neva, Celil'in dosyasını Pars'ın çekmecesinden bir şekilde alabilir ve böylece işler daha karışık bir hal alır. Hatta Ilgaz dosyayı çalma suçlamasıyla bile karşı karşıya kalabilir. Bu sadece bir ihtimal. Peki Ilgaz'ın istifası kabul edilecek mi? Ilgaz bu dakikadan sonra ne yapacak? Ceylin'le ilgili yaşanacak olan sürpriz gelişme ne olacak? Şimdi gelelim bu konulara. Her koşulda Ceylin'e destek olmak isteyen Ilgaz, mesleğini layıkıyla yerine getiremediğini anlayınca onurunu zedelemeden istifa et. Böyle olunca akıllara acaba Ilgaz savcılıktan avukatlığa mı geçiş yapacak? Ceylin'in avukatı mı olacak sorusu geldi fakat teknik olarak böyle bir ihtimal bulunmuyor. Ufak bir araştırmayla savcıların istifa ettikten sonra 2 yıl süreyle avukatlık yapmalarının yasak olduğunu öğrenmiş olduk. Dizide de muhtemelen bu kural yok sayılmayacak. Bir ihtimal Ilgaz'ın istifası kabul edilmeyebilir. Belki de sadece bir soruşturma açılır veya görevinden uzaklaştırılır. İstifasının kabul edilmeme konusunda ise Pars ihtimalinden bahsedelim. Geçtiğimiz bölümde Ilgaz Pars'a iyi bir savcısın ama insani olarak arkadaş olarak çok katısın gibisinden sitem etmişti. Belki de Pars Ilgaz'ın söylediklerini düşünerek ona yardım etmek isteyebilir. Mesleğini kaybetmesini engelleyebilir. Ancak bunların hiçbiri olmazsa ve Ilgaz'ın istifası kabul edilirse işte o zaman yeni bir Ilgaz doğuyor demektir. Öte yandan Ceylin'in avukatlığı konusunda ise akıllara sürpriz bir ihtimal geliyor. O da Seda. Son olarak Merdan'la görüşmeye giden Seda, Zafer'in cesedi konusunda Merdan'la konuşacaktır. Ve hatta bu konuşmada Ilgaz'la Ceylin konusu açılabilir. Çınar zaten dedesinden Engin'in katilini bulması için yardım istemişti. Muhtemelen Merdan ve Seda bu olayı çözmek için sahneye çıkacak. Merdan ailesine karşı kendini yeniden kanıtlamak istiyor. Seda ise yaptıklarından pişman olmuş bir şekilde iyi tarafı seçebilir. Ve bir ihtimal Ceylin'in avukatlığını yapabilir. Şimdi gelelim Ceylin konusuna. 2 bölümdür hiçbir şey hatırlamayan Ceylin, nihayet yeni bölümde bazı önemli detayları hatırlamaya başlayacak. Yeni koğuşunda ilk olarak ağaçlara bakan Ceylin, zihnini toparlayarak sakin bir şekilde olay anını düşünecek ve yavaş yavaş tüm parçaları birleştirmeye başlayacak. Olay yerindeki kuru izmaritler ve Ceylin'in ceketindeki ayakkabı izi gibi detaylarla beraber Ceylin'in hatırlamaya başlaması olayların gidişatını tamamen değiştirecek. Olay yerinde 3. bir kişinin olduğu tamamen netleştirilecek ve bu ismin peşine düşülecek. Bu konuda Ilgaz ve Ceylin adım adım ilerleyerek sonuca ulaşacak. Ancak bu o kadar kolay olmayacak. Bir yandan Neva ve Cüneyt yeni hamleler yapacak ki zaten ilerleyen bölümlerde bu ikiliyle ilgili bol bol flashback sahneleri izleyeceğiz. Diğer yandan ise Yekta boş durmayacak. Öte yandan yeni bölümde Ceylin'in serbest kalması beklenmiyor. Muhtemelen bir sonraki bölümde Ferah'a kavuşacak. Ancak bu kez de babasının ölümüyle sarsılacak. Kısacası Ceylin'i ve dolaylı olarak Ilgaz'ı hala çok zor günler bekliyor. Tüm bunlar yaşanırken uyuşturucu çetesi senaryosu, gizli patron, Merdan'ın bomba hamleleri ve Zafer'in ölümü gibi senaryolar yavaş yavaş gelişmeye başlayacak. Sürpriz videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, yeni videolarda görüşmek üzere.